Rendez-vous vite pour bénéficier immédiatement de 15 jours à tout Canal+ et être au cœur de la CAN. Nous sommes au 12 janvier 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Après les sanctions infligées au Mali par la CEDEAO, l'Alliance africaine pour le développement, ALIAD, a condamné avec la plus grande énergie les décisions de la CEDEAO. Selon l'ALIAD, la CEDEAO est constituée de chefs d'État méchants qui veulent faire de l'Afrique leur propre gâteau. L'ALIAD appelle donc les dirigeants africains à la lucidité car, selon elle, la sérénité de la sous-région dépend en partie de la stabilité du Mali. C'était l'occasion pour l'ALIAD de lancer un cri de cœur aux hommes d'affaires burkinabés tels que le PDG de Coris Bank Idrissa Nassa, Mahamoudou Bonkoungou, PDG du groupe Ebomaf, mais aussi Apollinaire Compaoré, le patronat burkinabé, à s'opposer aux sanctions économiques contre le Mali. Toujours sur la situation au Mali, le Front progressiste s'est prononcé ce matin. Selon le Front progressiste, la CEDEAO a décidé d'asphyxier le peuple malien. Pour eux, quelqu'un d'autre pouvait sanctionner le peuple malien, mais pas le président Roch Marc Christian Kaboré. Le parti de Gafarou Niang a également demandé la démission du président Roch Kaboré. Cela fera place à une transition qui sera dirigée par le président de l'Assemblée nationale Alassane Bala Sakandé. Ils l'ont indiqué ce matin lors d'une conférence de presse tenue au siège de l'APMP. Procès de l'assassinat du capitaine Thomas Sankara et ses 12 compagnons. Le professeur Robert Soudré, anatomo-pathologiste à la retraite, a fait partie des experts chargés de réaliser l'autopsie sur les 13 corps. Il a indiqué que Thomas Sankara a reçu plusieurs balles au thorax, au bas-ventre et à la cuisse, avec ses vêtements bien conservés, contrairement aux autres corps. Sur certains corps, des balles qui ont été trouvées a permis de confirmer qu'il s'agissait d'une mort violente ou criminelle. Toujours selon le professeur Robert Soudré, les experts ont indiqué que des objets métalliques et de projectiles n'ayant pas été trouvés dans certaines tombes, il n'était pas possible de confirmer que certaines victimes ont été tuées par balle. À en croire le professeur Soudré, les ossements ont été découverts à une profondeur située entre 22 à 58 cm. Ceux de Thomas Sankara ont été découverts à 45 cm de profondeur. Le docteur Norbert Ramdé, expert en dommages corporels, a également expliqué que plusieurs méthodes ont été utilisées pour identifier les corps tels que la méthode ADN, la reconnaissance visuelle, la prise de poids et de taille. La population de Titao, accompagnée par le chef Mwandega, était ce matin au détachement militaire basé à Titao pour solliciter un ravitaillement en carburant, mais aussi en vivres. Pour cette population, rien ne se trouve encore à Titao. Les chefs du commandement ont donné une issue favorable à la population. La population de Titao a également sollicité une grande opération de ratissage pour permettre le retour des déplacés. CAN Cameroun 2021, Edmond Tapsoba, Kamou Malo, Alain Nana, Abbas Traoré ont été testés négatifs au Covid-19. Ils pourront donc prendre part au match qui se jouera demain contre le Cap Vert. Bertrand Traoré, Saïdou Simporé, Diango Ouattara et Soumaïla Ouattara ne pourront pas jouer demain car les résultats des tests Covid ont confirmé qu'ils sont positifs au Covid-19. Le sélectionneur burkinabé Kamou Malo a indiqué qu'il est heureux de pouvoir jouer son prochain match en tant que coach à cette CAN. Notons que c'est demain à 19h que le Burkina Faso affrontera l'équipe du Cap-Vert à Yaoundé, au Cameroun. C'est cette actualité sportive qui met donc fin à ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info amoureux, c'est pour tout de suite avec Soumaïla Rabo. Barka yãmb fãa n get Savane TV ne zaabre na n kẽed kibã koeesã pʋga n wilg yãmb tɩ sulem soa meng tɩ b boond tɩ aliade b sãbsa CEDEAO tẽmsã nanam sẽn dɩke sɩbg ning n doglg Mali tẽngã wotone wã b wilgame tɩ yaa tẽms taoor dãmba n tagsd bãmb menga yen-yen yelle b pa tagsd nin-buiidã yell ye yaa rẽnda tɩ b yeelba tɩ b lebs b noorã poorẽ tɩ Mali paam laafɩ wotone b sẽn seg kibã ket ba n gom wotone rũnnã wogd kaane wã poore b kosa arzɛk midg madg rãmbã opérateur économique rãmbã homme d'affaires dãmbã n be Burkina Faso kaane wã tɩ b teel Mali wotone b sõdga wa koris bãnga taoor soaba Idrissa Nassab leb n kosa wa Ebomaf Mahmudu Bonkungu tɩ b teel Mali b leb n kosa Apollinaire Compaoré sẽn yaa patronat wã taoor soaba tɩ b teel Mali wotone tɩ sẽn be Mali yaa sẽn be Burkina Faso n be Burkina Faso yaa sẽn be Mali. Moasã yaa parti politique n boond tɩ Front progressiste n sãse ne kibã ket ba n wĩngi tɩ bãmb sũurã pa noom ne CEDEAO nanamsã a leb n pa noome ne tẽngã taoor soaba Roch Marc Christian Kabore tɩ bale b sẽn maan bũ-ninga wã paas n zems ye Gafuru Nia yaa Front progressiste taoor soaba b zĩnda kʋnga parti rãmb zakẽ APMP wã zak n waoogd kaane n wilgi tɩ bãmb datame tɩ président Roch Marc Christian Kabore b sig fasi la bas naamã tɩ b maane naam zãna nanda transition na n yɩ Assemblée nationale la taoor soaba Alassane Bala Sakande n na n deeg n zã nanand wotone tɩ Burkinbi wã bãnge b sẽn na n dɩk sore ninga d sãn kẽng buud ninga n gẽesd président Thomas Sankara ne poorẽ dãmba kʋʋdba wɛɛngẽ d na n wilga yãmb tɩ yaa bãngdba n wa n yals saribu kaoodba taoor rũnnã expert dãmba wa b sẽn boondã yaa bãmb n veese kũ-rãmbã buusgã n wa tãag wotone n mi bũ ning sẽn be beene b wilgame tɩ bãmb me sẽn gesã bãmb tara yɛl n tõe n vẽneg ne bãmb bãngrã wɛɛngẽ yaa rẽnda tɩ professeur Robert Sodré sẽn yaa logtr kẽeng n tʋm n dɩk vʋʋsem b wʋne tɩ bãmb gesa kũ-rãmbã fãa bãmb piig la tãabã la b mikame tɩ sã ne wa président Thomas Sankara kʋʋbẽ wã bãmb nengẽ wã yaa bugrã vẽeneg la b yẽ yã b yõogẽ wã b pennẽ wã ne gerẽ wã wotone b sẽn wa na n bukame tɩ b futa ket n yaa sõma pa sãam yeela kũ-rãmbã taabã wʋsgã futa sãama wotone b kẽnga taoore n tɩ wilgi tɩ yaad n be beene tɩ bãmb pa tol n yẽ wa bugrã vẽena dẽnd bãmb pa miib rãmbã yaa sẽn wẽ n kʋ bɩ yaa wãn-wãn ye bãmb bãngrã pʋga yaa wotone la bãmb tõe n wilgi bãmb n leb n na n buk kũ-rãmbã mikame tɩ b sẽn tũud na n ninga pa yɩɩd centimètre 64 n tɩ tãag 51 wotone sã ne président Thomas Sankara nengẽ wã yaa centimètre 45 la b tuk yaooga wotone bala n yaoole n na n sagl kũumã rat n yetɩ mètre pʋsʋka ned a to n leb n paas be ne bãngdbã sʋka docteur Norbert Rãmde bãmb wilgame tɩ bãmb tʋʋmdã yaa n na gese ninsaal yĩn-gõngã bãn sã n wa be beene bɩ bãmb tõe n tɩbs wotone bãmb wilgame tɩ yaa bãngd buud toɛ-toɛ yaa la bãmb tall n tʋm tʋʋmdã yaa méthode ADN leb n yaa bãmb nif gesg pʋgẽ la bãmb me leb n maga neb fãa neb a zɩslem la a waoglem wotone. Bɩ kẽng tɩ tao mosã tɩ wilg yãmb tɩ tao nin-buiidã ne rog-mik nanamse tũ taaba n na n tɩ kose sodaasã taoor dãmb woto ne wa sõngre rɩtl wɛɛngẽ ne karã-zĩ wɛɛngẽ. Wilgame tɩ bũmba fãa sẽn ka le be tɩ tao wa rẽndame tɩ b tɩ kos wotone, b tɩ kosame b paama sõngr wotone ne kiba ning tõnd sẽn wʋma. B leb n kẽnga taoor n tɩ wilgi tɩ bãmb datame tɩ sodaasã sõng bãmba tɩ bãmb nedg tɩ tao gilem gilma tɩ tãnsoab n wẽnsã b zoe n zãag zĩig wotone tɩ sãn pa rẽ to ket n bee ne nin-buiidã. D kẽng ka na étalon rãmbã sẽn be zĩig ning n tõore Cameroun solem wã tɩ wilg yãmba tɩ joueur dãmba wa Edmond Tapsoba Kamou Malo sẽn yaa bal karen-saambã, Alain Nana n yaa bal karen-saamba, Abasa Traoré, bãmb fãa b lebg n veesb la coronavirusã wɛɛngẽ n wilgi tɩ bãmb tõeme n kẽ bal la pʋgẽ motoone mosã tɩ bale bãaga ka leb n be neb ye. Dẽnd b sẽn na n tõ ne Cap Vert beoogã mikame tɩ nin-bãmbã rãmb na n tõog n zĩndame la joueur dãmb me n be beene n pa na n tõog n zĩndi wa Bertrand Traoré, Seydou Simpore, Django Ouattara ne Soumaïla Ouattara. Bãmba b ket n vɩ ne coronavirusã bãag wotone. Dẽnd beoogã ne Cap Vert b pa tõe n kẽnge bal la tõog zĩigẽ ye. Yaa rẽnda tɩ ba karen-saamba Kamou Malo na n wilg tɩ bãmb sũurã noomame ne bãmb sẽn na n kẽes b meng pipi wotone bal la pʋga CAN 2021 wã n tõod Cameroun. Wilgame tɩ tẽegre yaa beoog zaabre wakat a yopoe sẽn wat n na n ta la Burkina ne Cap Vert na n teeg taaba. Burkina sẽn tõe ne Cameroun n lʋɩ 3-1 loogr poore. Pʋʋsa bark wʋsgo yãmb fãa sẽn get Savane TV wã. Wẽnna leb n kõd wakat tɩ d le paam taaba.